sobre anillo, arandela o anillo plano. Entonces, ¿cuál es la finalidad de este objeto? Es estabilizar de alguna manera el perno en la base. Al momento de poner la tuerca, hace que de alguna manera no se hunda el perno ni tampoco se realce, sino que sea fijo. Entonces ya lo sabes, la importancia de utilizar una arandela.